Соьлжа-ГӀалара чкъархочунна Байсултанова Залинина дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийна Нохчийчуьрчу прокуратуро. Цунна бехке дуьллуш ду зулам кечдеш хиларх лаьцна айкх ца ялар. Талламхоша чӀагӀдарехь, цу зудчунна хууш хилла шена вевзаш волу стаг интернетехь терроре кхойкхуш посташ хӀитто дагахь хилар. Цу хьокъехь Байсултановас Ӏедалша варе ца дар бахьана долуш, чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан белхахошна тӀелатар дина, ткъа интернетехь террор яре кхойкхуш йозанаш дитина стаг вийна бохуш чӀагӀдо талламхоша. Нохчийчохь мохк бегийна 3-70-гӀа магнитуда олу ницкъан гайтам болуш. Сейсмологин говзанчаша дийцарехь, мохк бегоран юкъ хилла Дагестанерчу Ботлихан кӀоштарчу Гагатли эвлан гергахь 5 чаккхарма лаьтта бухахь. Вийна-ваьккхина стаг ву аьлла а, зе хилла аьлла а кхаьчна хаам бац. ТӀедогӀучу шарахь Нохчийчу хьажор долчу дотацийн терахь алсамдаккха сацам бина Оьрсийчуьрчу Ӏедалша. 2019-чу шарахь Нохчийн Республике хьажор ду 30 миллиард 400 миллион сом. Стохка и терахь дара 27 миллиард сом. Дуьстича аьлча, Дагестане хьажор ду 66 миллиард 300 миллион сом. 12 де хан тоьхна ши стаг чувоьллина ГӀалгӀайчохь бакъо йоцуш дӀаяьхьначу митингехь дакъалацарна. Иза хьажийна яра Нохчийчоьнца доза билгалдоккхуш бинчу бартана дуьхьал. Вуьйцург ву 30 шаре ваьлла Нестеровская, Экажево ярташкара ши вахархо. И шиъ лаьцнера полисхоша Магасан го олучу меттехь хиллачу дуьхьалонан акцехь. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана омра дина кху беттан 5-гӀа де мукъа де хиларх лаьцна. Иза доьзна ду кху шарахь цу дийнахь даздеш хилар Соьлжа-ГӀала кхоьллина 200 шо кхачар. Цунна хьажийна даздарш хир ду гӀадужу-беттан 4-чу, 5-чу деношкахь. Кадыровс цу гӀуллакхе доггах хьажа декхарийлахь бина Соьлжа-ГӀалан де даздар вовшахтохаран комитетан декъашхой.